သွားနေလဲဆိုတော့ Santa Cruz ပေါ့နော် Santa Cruz ဆိုတာကကျွန်တော်တို့နေတဲ့နေရာနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုလောက်ဝေးရပေါ့မိနစ်40လောက်မောင်းရတယ်ပေါ့နော်အဲ့နေရာမှာရှိတဲ့ Mystery Sports ရဲ့ Santa Cruz ကBroad Beach ပေါ့နော်အဲ့ဒါရဲ့ဟိုနှစ်ခုကိုသွားနေပါတယ် Day return ပဲအဲ့ဆိုအခုကဒီ Mystery Sport နာရောက်တော့မယ်ပေါ့နော်4မိနစ်ပဲလို့ပြောတယ်ဒီမှာတောင်ချားတွေကလမ်းတွေကိုသွားရတာအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် Mystery Sport မှာဘာတွေရှိလဲဆိုတာကိုခဏနေလို့ရှိရင်ပြပေးမယ်နော်ဒီမှာကြည့်ထင်းရှူးပင်ကသူကဒီဘက်တလမ်းဟိုဘက်တလမ်းထင်းရှူးပင်ကြားတဲ့ကနေတော့နေရထင်းရှူးပင်ကြီးကြီးရပဲတလုံးတိုင်တလုံးအချီးပဲအရှိအမှန်မိုးပွားတွေကြာနေတော့မှန်ဝါနေကဲအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုရှိမှာတော့ရောက်ပြီးကားတွေရက်ထားတဲ့နေရာတွေ့ရဆိုတော့ရဲမှာလုံးဝထင်းရှူးပင်နေနဲ့မိုးဘွားတွေကလည်းကြာနေဆိုလို့ရှိရင်mystery spot ကိုရောက်နေတာပေါ့နော် mystery spot ဆိုတာဘာလဲဆိုတာဒီမှာအဆုံးရှင်းပြရမယ်ဆိုရင်သူကဒီ nature magic ပေါ့တကယ်တို့ကမျက်လှည့်တွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီပွဲတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်မြင်ဘူးတယ်ဒါပေမဲ့သဘာဝအတိုင်း magic လိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့နေရာသူကဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ gravity တွေကိုဆန့်ကျင်နေတာမျိုးတွေဖြစ်မယ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘောလုံးတွေဆိုလို့ရှိရင်အောက်ကိုမကျတာမျိုးတွေလူကြီးကစောင်းသွားတာမျိုးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ1939ခုနှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာကိုသူကတောထဲမှာသူကတောင်ကို150 feet လောက်တက်ခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်ထင်းရှူတောထဲမှာသူတို့ကနေပြီးတော့မှရှာဖွေတွေ့ရှိသွားပြီးတော့ကြတော့မှအဲ့ဒါကို1940မှာ public ကိုကြီးညာပြီးတော့ကြတော့ mystery spot ဆိုပြီးတော့မှဖြစ်လာပြီးတော့လူတွေကတကူးတကလာပြီးတော့မှကြီးကြတယ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကဘာပေါ်မှာပုံမှန်အတိုင်းဖြစ်နေတဲ့ physics အရာတွေအကုန်လုံးဆန့်ကျင်ပြီးတော့မှ gravity ကိုဆန့်ကျင်ပြီးတော့မှ nature magic ဖြစ်နေတဲ့နေရာကို mystery spot လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အထဲကိုရောက်လို့ရှိရင်ထပ်ရိုက်ကြပြီနော်အခုကပေါ့နော်ဘယ်လောက်ထိလွယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်အဖြစ်ဆိုရင် Santa Cruz က beach မှာပူရဲဆိုပြီးတော့မှအကောင်ကလက်ပြတ်တွေနဲ့ဘောင်းမိတူတွေနဲ့လာချတာဒါသမျှလူတွေအကောင်ကတောင်းပေါ်မှာအေးမန်းပြီးတော့ကြတော့ဂျက်ကက်ကြီးနဲ့နွေးတယ်တွေနဲ့အကောင်လုံးနဲ့ရောက်လာအမှန်တကယ်ဒီမှာကလေများတော့အဖြစ်ပါလဲဆိုရင်တနေရာမှာအေးတနေရာမှာပူလိုက်တနေရာမှာအရာတူးကြွားကွာဟိုမြို့က15မိနစ်20လောက်ကွာသွားတာ weather အရင် change ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာအမှန်တကယ်ကမလာခင်ဆိုလို့ရှိရင် weather ကိုကြိုကြည့်ရတယ်ကိုသွားမဲ့နေရတယ်အဲ့နေရာကအေးမာလားပူမာလားဆိုပြီးတော့မှအဲ့လို plan လာတာအထုံးစံအဲ့ကိုရီးယားတော့လွဲနေကြဆိုတော့အတူတွေအပြက်တွေနဲ့ရောက်လာပြီးတော့အကုန်လုံးကချမ်းနေတာပဲချမ်းနေတာကိုကို့အလှည့်တွေမရောက်သေးတော့ဒီလိုထိုင်စားHappy back to you. And if you haven't been here before, welcome to the first time. Now, we're about to get started, but first I want to give you all a little history on the mystery, so you can get some background on what you're about to see. So way back in the 1930s, all the land that you see around here today was occupied by a lumber company. So to set the scene for you all, I want you to imagine... Oh, yeah, yes. Welcome guys. Yeah. You were telling me about your story again, I want it. This is built by Mr. Prather, but not where you see it today. This cabin behind me was actually built roughly 30 feet up this hillside. There was a landslide in January of 1941 that caused the cabin to slide off its foundation and come down to rest right here. Now, can any of you guess? Why did this cabin stay with the trees? How old it was? Can you guess? Well, we at the Mystery Spot believe the reason the cabin stopped here is again because this is that center of the Mystery Spot where those forces push and pull at their strongest. As that cabin was sliding down, it was those forces pushing inward and outward from the center that allowed it to, instead of toppling over and getting destroyed, stop where it is. You're Harry Potter. I could be Harry Potter, that is true. Now let's unpack what we already know here. This is a level surface. Out the other way. This is that force I was talking about. It's pushing outward from the center. So when I push the ball into the cabin,
that force is going to act straight back on it, pushing it out of the cabin and away from the center of the mystery spot. This doesn't make sense. What? We're seeing the same thing. So this water's flowing the same way the ball is in the chapstick, and the last way that we would logically expect it to. Now there's also another thing. Some of you may be thinking that the floors in here, or the surface in general, could be all its fault about me. So excuse me guys, I'm gonna go up to this little bar that's over right here. I'm gonna lift myself up and down. And yes, this is the worst bench I've ever seen in my life too. That is the reason we use this for a demonstration. Where's that bubble? On the left. So on this side, right? So remember what I said about the level? When the bubble is on one side, it means that that side is higher. So right now this level is telling us that this side of the bench is the higher side, and this side is the lower side. I also want to test with our crystal ball. They've had some differing opinions in the past. I'm going to take this, plop it on down, and knowing that this side's higher and this side's lower, where should this ball go? This way? And you guys are totally right. Physics. So the ball agrees saying that this side's higher and this side's lower, same as that level. Now this is where things start to get a little bit more complicated. If I'm standing down here on the lowest side and I start to walk uphill, notice I start to loosen. I walk back downhill. Now you're going to look straight ahead of this fence line, as straight ahead as you can. I have my level here. I'm going to be raising that level. I want you to let me know because I'm putting this straight ahead. Try not to look up or down. So this is called the ladder. But it works on the stairs. Take your hand down now and be very carefully walk on towards me. Roll right on up. Pretend to be Spider-Man if you want. Right, you're out down right around here, right? We're seeing. Now let's watch a difference here, side to side. It's very similar to what you saw in that last demonstration. And since you can see that roof line, can I make a step what's going on? Just a round of applause for this one volunteer. Thank you.